Hang, ayza azihaw nu mita ku cacay a tademaw, culil sa ciniza tu demiamiad isaw, mipaliwal ciniza tu ya usal hananay a macaday u habay kiyami sumanahay. Sa nay tini i Nanhui ciniza, culil sa ciniza tayza i Pusung, itizaay i Tazenay, Paliwan a kapah ciniza ci Luwa hananay ku ngangan isaw. U tizaay iti Tupan hananay a niyazu' ciniza nipaluma anaca tu ya usal hananay kiyami sa. Hamin han niza isaw nu niyazu'ay. Patayza ciniza itini i Taypak sa ya 野餐日期 hananay kiyami haw sa, kasaupuan isaw nu pipaliwalan tiza i Taypak. Sa ayza mihca kiyami haw sa. Nay han sa ma影響 isaw ku nipipaluma tu ya usal hananay kiyu. Makala tu 4成 isaw ku mabekay nu baliyus. Kiyu hicaan sa ciniza nika sa, caay katalaw ciniza isaw, ala han niza ku nu niyazu'ay namin. Sa patayzaan za itini i Taypak kiyu maazih tu nu niyazu'ay a kapah namin kiyami haw sa. Milihiza tu i cinizaan tuni a kakawaw. A mahica kina kakawaw sa, na azihaw nu mita. Maazih nu mita ayza kiya usal hananay. Sa matineng kita tuyni kapah a kanen. Sa mahiza ya 紅藜貝果, acaca u nina 紅藜起碼 hananay kiyami haw sa. Misanga' tuyni kiyami haw sa, mapatalebu ku nina usal hananay kapah a kanen. Sa uyni kiyami haw nay tini i Pusung ya Taren, Tupan hananay a niyazu'. Sa i lalabu kiyami haw za kiya cacay. Culil sa ciniza tu kalu niyazu' niyazu' pacakay isaw tu nina usal hananay. Sa u nina Tupan hananay a hiya kiyami haw a niyazu' kiyami sa. Ngangan nu nina Paliwan sa ci Luwa. Sa 18 a demiad kiyami haw sa miala ciniza tu niyazu'ay a usal hananay, tayza ciniza itini i Taypak ya 華山野餐日 kiyami tayza a demiad. Za ku 活動 isaw. Patahkalan niza a paliwal, sakapah sa ku demiad. Kiyu katuud ku manamuhay a micakay. 好吃了，不錯了，真的不錯。因為你很簡單，打開來就可以吃了，就實用性最方便，或者有時候最容易吸收。我覺得就是做成加工食品這樣。比較脆一點，因為烤的話比較香。 Hang, sadamsay sa ciniza a misiwkay kahacecay nu nisanga'an kakanan. Sa zay han sa ayza a mihca kiyami haw sa macumud isaw na tabakiyay a baliyus kiyu. Tizaay satu i niyazu'ay a nipaluma tu ni usal kiyami haw sa, bawan niza isaw ku 8 a kubu. Malacecay kuheni atu tizaay i niyazu'ay a kapah. Sa u datusay nalengaw kiyami haw sa makaalaan tu 4成 sa ku kamu. Nika caay katalaw ciniza sa i calang sa ciniza a palalid, misakapah, misanga' tu kakanen. Mahiza ya nu usalay a 起碼酥 hananay. Kiyu ayza kiyami haw patayzaan za a paliwal itini i katuuday sa. Ini sa ciniza, ayza maazih tu nu niyazu'ay a kapah kiyami haw sa, manamuh isaw, milihiza aca ku zuma a kapah tuni a kakawaw sa ciniza. 之前工作就辭掉了，就說來試試看而已，這樣子。 因為我還是要回到部落的嘛。那在部落上面，其實就是要把那個年輕人找回來，是先把重心放在部落，比如說把農事的生產線弄好。 Pangangan sa ku taw cinizaan kiyami, usal a tatama sa. Ku nipipangangan isaw sakamu sa ci Luwa. Uyni kiyami haw na usal kiyami haw ayza cingangan tu i cuwacuwa sa ciniza kiyu ayza misabaluh ciniza misakapah tu ni a kakawaw isaw. Sa izaw aca ku pipaicelang niza tu ni u kapah namin nu niyazu'. Anu cima maydihay taluma' kiyami haw sa, pilihiza tu ni a kakawaw ta mapalekalenay ku ni u mapasacedepay tu a umah sa ciniza. Itini i lala' a misakapah isaw tu ni u kakawaw nu niyazu' ta kapahenay ku ni u lala' nu niyazu' sa ciniza. Ci Imiku misakamuway.